Pamiarsa, tamba tradisional utawi sane ketah kabaos usada sampun lumrah kapanggih ring tengahing krama. Napi malih rauh mangkin ring masan pandemi, kawentenang tamba tradisional dahat kabuatang sajeroning nincapang imun tubuh. Kirangnyane pangweruhan indik kawentenan tamba tradisional ring tengahing krama, ngawinang Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng nglaksanayang pameran usada sane ngangkat tema warisan leluhur dalam racikan rempah. Kadis Kebudayaan Kabupaten Buleleng Gede Dodi Sukma nlatarang, galah ungkuran usada arang pisan kauningin olih yowanane. Punika mawinan paiketan dane nyarengang yowana Bali antuk nelebang kawigunan tamba tradisional sane katami ring Bali. Napi malih rauh mangkin kantun ngarepin pandemi COVID-19, majanten tamba tradisional wiadin usada kabuatang pisan. Tios arganyane murah lakaran tamba taler dangan kapanggih ring pekarangan. Nah, ini kan kita ini menghadapi pandemi COVID-19, di mana sesuai dengan, apa namanya, pandemi ini yang berlangsung mendunia, kemampuan, ya, kemampuan masyarakat untuk membeli sesuatu, daya belinya jauh menurun. Sehingga dihadapkan pada alternatif di bidang menjaga, mengobati dari sisi kesehatan masyarakat. Nah, inilah alternatif yang murah yang sudah diwariskan oleh para leluhur kita. Nah, sehingga masyarakat menjadi teredukasi untuk selalu menjaga stamina tubuhnya di era COVID-19 ini melalui bahan-bahan tradisional yang tumbuhannya ada di sekitar. Pameran usada inucap kalaksanayang sangkaning akeh pisan lontar usada sane durung kauningin krama. Majalaran parikrama puniki kaaptiang sida ngedautin krama antuk nelebang usada tradisional Bali sane pinaka tetamian leluhur. Komang Yuda, Bali TV.